B Plus Liberación Prolongada de Nutrilite. Concentra 8 vitaminas B esenciales en una sola tableta con una tecnología de doble acción. El lado verde oscuro libera de forma instantánea las primeras 2 vitaminas B. El lado verde claro libera lenta y constantemente las 6 vitaminas B restantes en el tracto digestivo durante 8 horas. B Plus Liberación Prolongada, tu mejor versión de principio a fin.